masukin terakhir karena biar ada sensasi krenyes-krenyesnya. Karena udah gak sabar banget, jadi di sini aku icip duluan. Ini udah mantap, sedap banget ini. Karena ini udah mateng, jadi mari kita bawa ke depan. Kuat banget nih Teh Nur, padahal ini tuh berat. Kalian lihat aja, ini wajannya tuh gede banget. Padahal udah mau aku bantuin, tapi katanya gak boleh. Seperti biasa kita makannya tuh barengan pakai baskom. Saking gak sabarnya pengen cobain, ini kakak aku kepedesan dong. Pas dirasa-rasa ini pedas juga, tapi bikin lagi. Alhasil air 1 teko mah habis. Pokoknya ini mah nikmat banget. Nikmat mana lagi yang kau dustakan. Coba deh kalian bayangin, siang-siang gini makan yang pedes, bikin mata tuh jadi melek lagi. Gak kerasa ini pangsit 1 baskom udah habis aja. Oh iya, kemarin aku beli pangsit udah dapat basreng sekaligus dong. Karena ini banyak banget, jadi mau aku bagiin juga. Segitu dulu video dari aku, bye bye.